Ondo munyakerugo unyebati buying center inje no muntu nachore tunabarimi that was the tarasaba muti tarekyando mutinyu saba 2024 kuruelio inje nabami ndotora bagatulina election certificate igo nataka koira dinganeri kubatebya abalimi bonsi bibagia njore tea factory abamoto tegererete chinsechi chiabono iga moko iwa bakurugensi abagatebanga abantu mbere babegete kina kotini ngabatangete moyo kuchibese cheno chiemete tigamba tebi olera wasinga obuno buli mobororose injenir mungare na ba minto tore na bwa ndete jobege tekina kotini kego tanka bantu mbari bese chamiti ekina kya etu abege kotini cyarenge kare riri batu butete kuro bo komiti nende kaera bono iga chibese chino chiemete tiga babae buna babari erete ire ritu aringe anyo cheno meeting tare 3 mu December 2025 ngono reba kusinyumba akonyara kurubese icyubu na bari ete ire ngo ikatare 5 January cyaru buno munyakero bumanyana kwanete umwesimiwa Thomas Nyandieke chairman ngonye mba kuiko kurukibese ikikuike ngekieyu rioria bali mba minto mogwe soki mwezi tubwatira ndi tukuru ku Jumatatu tare 19 toimokiamato tubwati kibese to bakayanjuri undita atikara makega mosoke mwezi kamuranje binere igo enye ndo akonya kibese kito esege keke twabayete na matuka twabatigerete mangana ande ndonoko kwana ndonoko teba obumane mbulinga ntubikitikina kotini ene chintamira badare kitabagutumika usaria marieta mbiyamona na incha samarieta ankoro kwa Renard Mongaro Nyancha ankoro tundubali ya chieni 049 ya seriete koro kunami na inche na jore tuwe buno yo mintate boro buno munyakerogo lakini ngagirete bali mba minde wagia njole mama tekia bete tokalini certificate tokaba intimidated until kitariki 3 December buno tuachali ya nyo meeting tokaigwana na abakurugensi baitonga kibesa cyao netugwemete kibesa cyao netugubulimo ngoto abari gwika chanywali kibese iki January ya ikire na reye inchiyo bono bakira as far as wansa ko ngaina bali minga Renard na abande bamwabo igo babegete bina bono bitinere tiki kibese cyabali migota yewe bono ko batebya bali mbamindo bagiyanjoro abantu abekara bako batebinga nebina bitenenete nko basaba muri kode orders kibine ebyo bigoteba nga Renard na Mongare na abande bamwabo babegete bina bako kana nga muri mitaye ku kibese no muntu bako batebi mwege na buna ebina biro bitenenete kibese let them give you court orders chigo tebanga chibese chemete kiatene ni kuno bolimo weke kina kiarire anya gente kekero kwe court order nkeyo obuno bolimo bochwa tikabaru chibese cheito tikaba bali mibaito chibesa ekeko gara muroje none fees buna ya chandira abantu abana mwigwete orova bali kase ngi chibese chitai ekeko re bonus yaro rinde kubaliete ni chi chemete ka kamuranje bakuri igonko basaba bali mibaminto nga kamuranje anya goika Jumatatu tarehe 19 kibese cheito nchiyo chi paying points cheita ali atokoliere mubokere borere tokubogoretia mato ye cyaba kayanjore todimari cyo cheito twago cyo cheito kamuranje ndobege tibina no ndori go bimba saplo nyongaga tu yesore ayanda ya mtabande bakwanire ikongwa biri kuchesa serikali ama chikona abekira tokwa rotation sama ngane chaye bali bakagenda bakarusega ntukeriyo bakebekera amachiko babero 3 years bonongo sabe serikali eranye rotation area kero mwaka gento kende ya kabere eba kutumia abuse language ebakora balimye amangana amachafu ikina kinyo twasaba serikali yazokonya na ende muntu ndikwensi ukobolia ali swali ebako chibalata basikali koche factory kala mona bayibwate chem bali abantu babatanga ni bakiguni sibachi yachibeza batanga nororo oyo kuboli swali omnyokigwa osorwanigwa igo nasaba serikali yengiye no ene minister so aime ekyari yanchole yabeire mbe wetera badirector babeire abakora na ende bakale ko kotunereria ebintu byaitu na ende gona sabire gento kendenga mbabate no masikani na ade batumira obisi eri bobe ko sanwa ni nyumba cyaba lemia abange mwezi kubwati na momoko ya evidence na wana mangana yonse pia kwaniruga iga baminto bakwaniko yekina kene kitobekete ko tikeko tenenia mangana ntoya kuchebesa no ene evidence nera ekolokinga intwe no ene HMT ya itete ego bakabeterete bakabeka lyoka HM abantu bonse bangete na beno ene evidence na mutaka na momoko nyora na ene ngo abiri kucha saba ni bali bakutumika na abantu abato ibeire batike kutumikwa bataka ko bangana abantu batekorwanya bali mibande kiagare kinasaba naenda balimi kimoko nyoranye toko chikogoma to bamo twensi pia kera chibese chiko chantu estoko nyora yes na bere